ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, כ'האב שוין געזאגט אסאך מאל, אז וויפיל איך וויל רעדן פון אנדערע topics, רבונו של עולם שיקט מיר אלץ מעשות פון געלט, ווייל ס'איז א שווערע recession און דער עולם איז באזארגט וועגן געלט, די מענטשן זענען, מענטשן דאגה'ן וואס גייט זיין, דארף מען געדענקען געלט איז פון אייבערשטן, אזוי ווי איך טו מיין, וואס דער אייבערשטער האט מסדר געווען איך טו עס מיט עלטערע בחורים, כ'האב פארציילט אן עלטערע בחור אז ער האט זיך געגעבן א רוף פארן אייבערשטן, פארן אייבערשטן, מיט אפענע דיבורים, זאגט רבונו של עולם, אן עלטערע בחור, קיין שידוך האב איך נישט, פלאג מיך מיט נסיונות, ס'איז מיר נישט גרינג צו זיין ערליך, שיק מיר כאטשיג א מיליאן דאלער, כאטשיג געלט, ווייז מיר כאטשיג, געב מיר די support, יא האט מען געזאגט, אפן געזאגט, ס'גייט נישט דורך קיין צען מינוט, איינער שיקט אים אריין 10,000 דאלער, יענער איז אים שולדיג א לאנגע צייט, האט שוין נישט געהערט פון אים, און ער האט שוין נישט מייאש געווען, אבער גע'חלומ'ט פון די געלט, זאג פארן אייבערשטן, איך האב נישט געוואוסט איך וועל עס נאכאמאל באקומען פון אים, פארן אייבערשטן רבונו של עולם, איך פלאג מיך, עס איז נישט גרינג צו זיין א איד, איך פלאג מיך מיט נסיונות, שיק מיר כאטשיג א מיליאן דאלער, געב מיר כאטשיג געלט, ווייז מיר כאטשיג אז דו support סט מיך מיט געלט. צען מינוט שפעטער באקומען 10,000 דאלער, 10,000 דאלער איז געלט, מען רעדט נישט פון א מיליאנער, 10 דאלער, עלטערע בחור, 10,000 דאלער איז געלט. האט איך געפילט דער אייבערשטער ווייסט איך בין מיט דיר, איך זע דיין pain, איך ווייס, מענטשן האבן מורא'דיגע קשיות פארוואס ס'איז א שווערע וועלט היינט, מ'דארף וויסן איין זאך, אז די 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 ארי הקדוש האט געזאגט פאר משיח וועט קומען גייט אמאל נאכאמאל דורך קומען נאכאמאל דור המבול און נאכאמאל דור הפלגה, דור המבול איז געווען מיט דאס איז געווען א נסיון פון פון פריצות פון קדושה, דור הפלגה איז געווען א נסיון פון אפיקורסות, האט דער ארי הקדוש געזאגט פאר משיח וועט קומען גייט דורך קומען ביידע נסיונות צוזאמען נאכאמאל אויף דער וועלט, דאס איז דער וועלט וואס מ'דארף היינט handle ן, און ס'איז דא עלטערע בחורים, טויזענטער עלטערע בחורים, ס'איז נישט גרינג. דארף מען אבער וויסן אז דער רבונו של עולם זעט עס, די גמרא זאגט שלושה הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בכל יום, כביכול דארף מען זיך פארשטעלן נישט קיין mic, כאילו דער אייבערשטער נעמט א mic און רופט אויס אן announcement, אלע עולמות הערן עס, און אלע מלאכים, מיליאנען מלאכים און אלע אונזערע זיידעס און עלטער זיידעס, אברהם אבינו דער אייבערשטער, איינע פון די דריי זאכן איז רווק הדר בעיר ואינו חוטא, א בחור וואס איז ערליך און ס'איז נישט גרינג מיט נסיונות און ער איז ערליך ער זינדיגט נישט, דער רבונו של עולם רופט אויס אן announcement דער און דער ראובן בן יעקב, איך בין שטאלץ מיט אים, איך קען זיך פארשטעלן. צווייטע זאך איז נאך האט מיר געהאלטן נעכטן, עלטערע בחור וואס האט מיט געבעטן גאנץ דא א שיעור היינט נאכט די יארצייט פון בת עין, אידן זעען מורא'דיגע ישועות, ס'לוינט זיך די invest ן די די ביסל effort צו מאכן א סעודה פון הייליגן בת עין, א צדיק המכיר טובה, אז מ'מאכט א סעודה לעילוי נשמתו. געווען א בחור אין ש ד וואס האט געוואלט, האט מיטגעהאלטן, מ'האט אים געבעטן, א בחור מאכט א פארדינט גאנץ שיין געלט, און ער האט און און מ'האט אים געבעטן ער זאל אריינטשיפן פאר די בת עין'ס יארצייט סעודה, און ער זאגט ער האט נישט יעצט, ער מאכט אבער יעצט איז ער יעצט איז ער ליידיג, ער האט נישט ער האט נישט יעצט, און ער האט זיך אבער אנגעשטרענגט, ער זאגט איך געב 720 דאלער, שיין א זייער א שיינע סכום, געהאט צוגעזאגט גייט מאכן א סעודה, ער געבט 720 דאלער אריינצוטשיפן יעצט, כאטשיג איך האב נישט יעצט איך שטרענג מיך אן, האט מיר געפרעגט זאג איך אים ס'לוינט זיך, ממש נאכדעם, נישט לאנג נאכדעם האט ער באקומען, איינער האט אים אריינגעשיקט 6000 דאלער, אויך געלט וואס האט זיך נישט גערישט, אבער ווייסט מען, געב א קוק, געב א קוק וואס דא טוט זיך, איך האב געגעבן זיבן זאל אריינקומען 6000 דאלער אומגערישטע געלט, איך האב געמיינט אז ביז די נעקסטע פאר וואכן גייט נישט אריינקומען קיין געלט. געלט געבט דער אייבערשטער, אונז דארף מען גלייבן דערין, עס ליגט מיר אין גוטע הענט, און און ס'איז א שאד זיך צו זארגן, מען דארף זיך נישט זארגן.